ya lo veo más un par. Orduan, lasai eta gero ya... A 10 metros antes te dice él Vale. y ya levantas las piernas y pones así, Ok. para aterrizar. Pas de pied comme ça. No, Ya, ya, no, ya, los ya. pies siempre para Ok, parce que si Vale, esa tema, vale. on Ok. peut rien faire. Voilà. Elmira Albidoman. Los pies, hop, ici. Voilà. Oh, Elmira Albidoman. Y salto. Ok, et là. Et toujours. Tranquilo. Tranquilo. Ici, voilà. Là, los pies, Para atrás. Ya. les pieds sous la nuque. Voilà. Ok. Et après, arquea, à la tota. Javier, Javier. Non. Mettez-vous ensemble. Pour les premiers, non? Trop clos maintenant. Mais bon, là-haut.